Sisimiuniit takusassat tusagasallu isiginnaarluarina. Nunat Issittormiut politikerii nunatsinnut tikeraaqqammerput, Sisimiunilu ataatsimiinnerit saniatigut aallarnisaasarnermut ilinniartitaanermullu tunngasunik paasisassarsiortinneqarput. Ну и, пожалуй, четвёртая важная группа — это экология. Nunat Issittoqarfimmiut Inatsisartuini politikerit komiteani ilaasortat sapaatip akunnera kingulleq maajip 15-ianiit 18-iat ilanngullugu nunatsinni naapeqatigiipput nunatsinni ineriartorneq paasisassarsiorfigalugu. Hope I won't be stuck there. So. Nunatta Folketingimi ilaasortaatitaata aappaa Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen Folketingi sinnerlugu tikeraartitsisuuvoq. The museum's leader will be outside and Kangerlussuaq Sisimiullu tikeraarneqarmata sammineqarput nunatsinni imminut napatissinnaasumik inuussutissarsiornikkut ineriartortitsineq Issittumilu ilinniartitaaneq. Tamakkualu Sisimiuni naapinnermi Taseralimmi eqqartorneqarput. Det, der er vigtigt for mig, det er at vise Grønland, men ikke kun at tage til Nuuk og Ilulissat. Avataaneersunik tikittoqaraangatta uannut pingaaruteqarpoq nunarput takutissallugu, Nuuk Ilulissallu kisiisa pinnagit, kisianni aamma Qeqqata Kommunia. Aaja oqarpoq nangipporlu. Der er nogle steder i Rusland, for eksempel, er der høj uddannelsesniveau. Soorlu Ruslandi pilaani ilinniartitaaneq qaffasissorujussuuvoq, uagullu nunatsinni ilinniartitaaneq qaffasissoq pigerusupparput. Taamaammat ilinniarfigeqatigiissinnaasagut amerlaqaat. Soorlu assersuutigalugu Norgemi ilinniarluarsimasut aningaasanik neqeroorfigineqartarput, illoqarfinnut angisuunut nuuginnaratik aggerfimminnut utersinnaaqqullugit. Tamakkunanimi ilinniarnikkut piginnaasarilikkat atorfissaqartinneqarmata. Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq tikeraallu allarluinnarmiinnertik alutorsaatigisimagaat unnersiorpoq. Noget af det, jeg har hørt, det er, at det er det bedste møde, der har været i meget lang tid. Ataatsimeeqatigiittarnerpassuit allat eqqarsaatigalugit tusarpara maani naapeqatigiinnerput pitsaanerpaat ilagigaat. Issittoqarfimmut soqutiginnikkiartuinnarneq nunatsinni ineriartornissamut inuussutissarsiornikkullu ineriartortitsinissamut kivitsisussatut atortariaqarparput. Issittoqarfimmi immikkoortuuvoq ineriartornissamik pisariaqartitsisoq, tamannalu nunatsinni sumiiffikkaanni suliffinnik inuussutissarsiornikkullu ineriartornermik pilersitsisariaqarpoq. This is where you can find clothes shops mostly. Clothes. Taamaammat inuussutissarsiornikkut ineriartornikkullu suliniutit ilaat Sisimiuniittut takutikkusuppakka. Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. History. History, okay. Tikeraat Sisimiuniinnerminni teknikkimik ilinniarfimmiittoq Arctic aatsitassalerinermillu ilinniarfik paasisassarsiorfigaat. Niuertarfinnguarlu Qiviut umimmaat qiviui atorlugit nioqqutissiortartoq alakkarpaat. Good stuff in it to human body. Qeqqussanillu tunisassiortartoq Maki Seaweed, Ulrik Maki Lyberthimik ingerlanneqartoq pillugu Taseralimmi oqaluttuunneqarlutik. Det, der er fokus for vores besøg, det er innovation, og så er det uddannelse. Tikeraarnitsinni aallarnisaaneq ilinniartitaanerlu sammingaatsiarpagut, isumaqarpungalu maani Sisimiuni assersuutissaqarluartoq, soorlu Maki Seaweed, Qiviut allallu alakkakkagut eqqarsaatigalugit. Aaja oqarpoq. Tamakku saniatigut Visit Greenlandip pisortaanera Anders Stenbakken nunatsinnut takornariartitsisarnerup ineriartornera pillugu saqqummiivoq. Nunatsinnilu naalakkersuisut naalakkersuisooqatigiinni suliat sulinerlu oqaluttuaraat. Ilisimatusarnerup aqqani aamma Sermersuarmi qillerivik The East Greenland Ice Core Project naalisarlugu EastGRIP paasisassarsiorfigaat. Så de har faktisk fået en ret bred vifte af viden omkring Grønland. Oqaatigilluaannarlugu naatsorsuutigaara nunat Issittoqarfimmiittut sinniisuisa nunatta assigiinngisitaarnerujussua paasisaqarfigissagaat. Aamma nunatsinni periarfissat ilisimaneqarnerulernissaannut siammartereqataassasut. Uagullu siammasinnerusumik tamatigoornerusumillu inuussutissarsiornikkut ineriartortitserusunnerput takussagaat. Neriuutigaarpummi imminnut napatissinnaasumik ataavartumillu takornariartitsineq aallarnisaaneq aamma aatsitassarsiorneq ukiuni aggersuni ingerlanneqalissasut. Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq Isumaqarnerarporlu tikeraat nunarput aamma ilikkagaqarfigilluarsinnaagaat. Noget af det, de kan lære, det er, at vi faktisk lykkedes med rigtig mange ting, også på uddannelsesområdet. Iluatsissimasarpassuatsinnik ilinniarfigisinnaavaatigut aamma ilinniarfeqarnerup tungaatigut naak tassuuna uagut siuarsarnissarput suli takigaluartoq. Tigussaasumik malugisaasa ilagaat internetti sumiiffiit ilaanni angujumiinnaasinnaasoq. Kissaatigisatsitummi pitsaanerpaajunngilaq akisullunilu. Tamakkununnga tunngasut nunani Issittoqarfinni Arktisk Rådimi kiisalu nunat parlamenteqarfii aqqutigalugit nunat assigiinngitsut akunnitsinni suleqatigiissutigerusutagut ilinniarfeqatigiilluarsinnaavagut. Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Nunat Issittoqarfimmiut Inatsisartuini politikerikomitéat Issittumi siunnersuisoqatigiinni qanga pilersitsisuusimavoq. Komité ukiumut pingasoriarluni sisamariarluniluunniit paarlagiaattumi nunani Issittoqarfiusunut naapeqatigiissitsisarpoq. Ukiut marlukkaarlugit annertunerusumik isumasioqatigiissitsisarpoq. Innersuussutinillu arlaqartunik nunanut Issittoqarfimmiittunut tunniussaqartarluni. Nunatsinniit Folketingimi ilaasortaasimasut Kuupik Kleist, Juliane Henningsen aamma Sara Olsvig Folketingi sinnerlugu komitémi ilaasortaasarsimapput. Exploration Services Maniitsup eqqaani nikilisiorfimmi sulisussarsiorluni aatsitassarsiorfimmi suliassanik saqqummiinera Sisimiormiunit soqutigineqarluartoq alakkarparput. Seqersittagaq atorlugu nunami aatsitassanik misissuivimmi tupeqarfik suliassallu allallu sumiiffimmi atugassarititaasut sulilerumasinnaasunut saqqummiunneqarput. Hvis det sådan skulle være, at i forbindelse med North American Nickel Maniitsup eqqaani North American Nickel misissueqqaartuupput, taakkununngalu Exploration Services sullissisuuvoq. Og vi hjælper udenlandske mineselskaber. Nunanit allamiut aatsitassarsiorlutik suliffiutaat allaffissornikkut sulisussarsiornikkut ataqatigiissaakkamillu assartuinikkut allatullu pisariaqartissinnaasaannik sullittarpagut. Asimilu nikilisiorfissami misissuisunut aasami sulineranni ikiortissanik sulisussarsiorlutik Hotel Sisimiuni soqutiginnittunut saqqummiipput. Der er vi ude for at se, om vi kan få hyret nogen. Sisimiormiut sulilersinniarlugit maanga paasiniaavugut, tassami sullitatta asimi misissuinissamut ikiortissaannik ujaasivugut. Iggavimmiunik, peqqissaasunik, eqqiaasunik aamma iggavimmi ikiortinik pisariaqartitsipput. Aatsitassarsiortut asimi misissuivianni sulinermik misileerusuttut naapinneqarput. Pikkorissaqattaartarnikuugatta tamakkua soorlu assigiinngitsunik qillerinermut, assigiinngitsut tamakkuninnga taava maani eqqaaneeraarmat, illoqarfitta eqqaaneeraarmat piukkutilerlunga imminut tassami qinnuteqarpunga taavalu paasisassarsiorlunga. Exploration Servicesimilu sulisut saqqummeereermata apeqquteqarfigineqarsinnaapput. Inuttat sorliit pilerineruneraat paasisassarsiorfigigakku taava tamakku Damaco Drillingimi hjælperitut imaattoq naammassineq atisami pikkorissarnikuugatta taava tassunga piukkullunga imminut piukkoorutigigaluarpoq. Aammali ukiorpaalunngulersuni suleqataasarsimasut tusarnaariarput. 2013-imi aallartippunga. Ukunani Exploration Servicekkunni. Assut nuannertarpoq suliffigalugu. Tassa inuttut pissarsiaqarnartarnermut. Soorlu aallaqattaarnerit sulinerillu assigiinngitsut misilittagaqarfigalugu. Sapaatip akunneri pingasut asimi sulisarput. Sapaatit akunneralu ataaseq illoqarfimmi sulinngiffeqartarlutik. Suliassallu tamaani assigiinngittaqaat. Amerlanertigut geofysikerit ikiortarpagut taavalu qillernikuusat kærnit pilattorlugit affanngortillugit nassiussassaat aappaa aappaa uninngasussat. Campimilu suliassat assigiinngitsut suliarisarlutik. Sulisut angallammik aatsitassarsiorfissamut ilaatillugit suliartortinneqartarput. Tupeqarfimmilu najugaqarnerat, nerisaqarnerat, uffarsinnaanerat, errorsisinnaanerat isumagineqartarput. Asimi sulisarsimasut ilinniagaqalernissamik soqutiginnilertarput. Vi har jo haft en del assistenter, som er blevet interesseret i blandt andet geologi. Ikiortinik arlalialunnik sulisoqarnikuuvugut geologimik soqutiginnilersimasunik, qaffasinnerusumillu ilinniagaqalersimasunik. Geologituinnaanngitsoq aammali ingeniøritut arkitektitullu. Tassami asimi tupeqarfissamik naqqaniit nappaallutik suleqataasimanertik ilinniutigisimavaat. Taamaammat ilinniagaqalernissamut soqutigisaat siammasipput. Sulisussanullu piumasaqaateqarput. Specifikke krav, det er, at du skal være 100% arbejdsdygtig, fordi det er virkelig fysisk hårdt arbejde. Vores felt. Aalajangersimasunik piumasaqaateqarpoq, tamakkiisumik sulisinnaassuseqartariaqarput. Tassami nukkiornartuuvoq asumi ikiortitut sulineq, nikorfangaatsiartarpugullu. Aamma asaasut iggavimmiullu nikorfangaatsiartarput. Nunamilu misissuisunut ikiortit qaqqamiittarput pisungaatsiartarlutillu. Taamaattumik tamakkiisumik sulisinnaassuseqarneq uppernarsarlugu atsiugassaqartarpoq. Tamakku saniatigut pineqaatissinneqarsimannginnermut uppernarsaat piumasaqaataavoq tuluttullu oqalussinnaasariaqartut, tassami sulinermi oqaaserineqartuummata. Sisimiormiullu soqutiginnilluartut maluginiarneqarpoq. Her i Sisimiut har det været rigtig positivt. Sisimiuni soqutiginnilluartoqarpoq, paasiniaasoqarluarlunilu. Naatsorsukannerpakka 30 saqqummiinitsinnut tusarnaariartut. Aatsitassarsiornermilu suliassat soqutigineqarnerat nuannerpoq. Exploration Servicesip nittartagaatigut qinnuteqartoqarsinnaajuaannarpoq. Nikkelisiorfimmi najugaqarfimmi toqqit tallimanngorpat nassiunneqarpata sulinerlu tassani aallartippat oktoberip aallartinnissaata tungaanut ingerlanneqassaaq. Sivisuumik suliffeqarsimanngitsut sulileqqinnissaat anguniarlugu ulluni makkunani piukkunnarsaasoqaleruttorpoq. Sivisuumillu suliffeqarsimanngitsut sulilerseqqinneqassagunik sungiussitikkiartuaarlugit sulilersinneqartariaqartut Sisimiuni Majoriameersoq oqarpoq. Titartagannatik silaatuarsinnartuit. Siusinnerusukkut politikkikkut aalajangiunneqarpoq sivisuumik suliffeqarsimanngitsut aammalu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut sulilerseqqinneqarnissaannut aqqutissiuussisoqassasoq. Majoriarlu Sisimiuniittoq sulilersitseqqinniarnermut aqqutissiueqataavoq. Qinnuteqaasiorfigaat aamma eqqarsalertoqarpoq soorlu karakteriminni pitsanngorsariarlutik atuaqqikkusuttunik. Uani aqqutissiuinermi misigissutsit annertuumik sammivagut. Inuunermi naleqartitagut suunuku pingaartuusut. Misigissusaatigut attoqattaarpagut, unamminarpoq assut taanna. Qinnuteqaasiorput suliffiit misilikkusutatik. Qinnuteqaasiornerilli pitinnagit ulluni arlaqartuni assigiinngitsutigut piareersarneqaqqaarput. Sivisuumimmi suliffeqarsimannginnertik pissutigalugu nalinginnaasumik sulineq sungiunniaqqaartussaagaat Majoriamiit paasivaat. Suliffeqarfiit qinnuteqarfigisassaasa eqqarsaatigisussaavaat inuit uku sulinerup inuutissarsiornerup avataaniinnikuupput sivisuumik. Piffissamik eqquineq akunnerni arfineq-pingasuni sulineq allarluinnarluunniit sulileqqinnissaminni sungiunniagassarimmatigit artukkernagit sulilersikkiartuaarneqassasut Majoriamiit isumaqarput. Sakkortuallaarujussuaqaaq taakkunani soorlu ullormiit ullormut suliffimmik innersuukkaanni ingerlaannaavik 8 tiimit sulisinnaasut. Piumasaqaat annertuallaarpoq artoqqinerussaaq taamaammat mianersornerulluta inuutissarsiornerup silarsuanut isertikkiartuaarnissaa kissaatigivarput. Mianersornissamut pissutaaneqarneqarpoq suliffeqarfiit tamarmiunngikkaluartut ilaat ingerlaannartumik akunnerni arfineq-pingasuni sulilersitsinissaminnut piareersimallutik oqaatigisarsimammassuk. Ilai piareersimapput taamaattunik tigusinissaminnut kisianni aamma ilaqarput ima sakkortutigisumik piumasaqartunik tassa ullormiit ullormiit qanorluunniit sivissutigisumik suliffeqarnikuunngikkaluarput tassa 8 tiimit sulissapput. Tassaniikkaangatta. Arriitsunnguamik tassanngaannartorsuunngitsumik sulinerup silarsuanut isertikkiartuaarnissaa pingaartorujussuupput. Ila taama sivisuumik suliffissaaleqineq akiussagutsigu. Majoriamiit qularineqanngilaq sivisuumik suliffeqarsimanngitsut sulileqqinnissaminnut piumassuseqarluartut. Soorunalimi piumassuseqarput kisianni aamma siumut aallartigissagutsigit inuit tamakkua inuutissarsiornerup silarsuanut iserteqqissagutsigit oqitsumik sulinerup silarsuanut isertikkiartuaassallugit. Sisimiuni aqquserngit sioqqanit pujoralangaatsiartartut maanna sioraajarneqaleruttorput. Ukiuunerani siorarterutigineqartartut allanik taarserneqarnissaat eqqarsaatersuutigineqaleruttorpoq. Sisimiut aqqusernginni sioraajaaneq maajip aallartinnerani biilersuarnit suliarineqarluni aallartippoq. Tassa ukiumi sioqqat nakkaatittakkagut aputaajaatinik katersortarpagut aput aanniariartoq aqqusinermi. Tamat aqqutiginerusartagaat sioraajarlugit siulliunneqartarput. Aqqusinersuaq angallaffiunerusut siulliunniarsarisarpagut pernaakkut pujoralaqartarnermi tamakkua. Sioqqat annertugaangata arriinnerusumik ingerlaffigisarpagut sapinngisaannik kaavittuisa illuaasuisalu angumisinnaasat. Inuiattut ullorsiornissaq sioqqullugu aqqusinerni pisuttullu aqqutaanni sioraajaalluarniartarput, soorlu aamma eqqagassanik katersereernissaq naammasserusunneqartarluni. Tassa upernaakkut ullut tamapajaasa sanersinnaasarpugut ataasiaannarlutik aqqusaarlugit tamakkerneq ajornaramik arlaleriarlugit sanertarpagut. Sisimiuni aqquserngiit sioraajarneqartarnerat 80.000 koruunit aamma 100.000 koruunit missaanni naleqartarpoq. Siorarterutit pujoralannikkaammata allaanerusunik ukiuunerani siorarterisalernissaq misilikkusunneqarpoq. Tassa assigiinngitsunik eqqarsaateqarpugut misiliiniarluta aqqusineq pujoralappallaarnera eqqarsaatigalugu sioqqat massakkut immaminngaanniit tigusaratsigit ila taraajoqartut, taraajorlu panertuulluni. Misiliiniarpagut aningaasatigut nalimmassinnaappata piiaanerit tamakku tamaasa naatsorsuutigalugit siorarterinerillu. Ujaqqerivinninngaanniit pisilluta sioqqanik. Iluarnerussagatinneqarput. Tassa imarminngaanniinngeriarmata naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa pujoralakinnerusinnaassasut. Sisimiuni aqqusinermi sioraajaatit saniatigut aamma mikinerusunik sioraajaateqarput. Taakkulu kissannerulaarpat atorneqalissapput. Taakkua tassa suli sila nillerpallaangajakkami atornissaanut aatsaat iluamik taakkua atortui imaattoq. Qajinnarnerugamik imermut tunngasortai qerunnissaanut. Pisuttut aqqutaat tassa aatsaat sapaatip akunnera tulleq sioraajarneqalissapput. Taakkua atorajunnerusarpagut pisuinnaq aqqutaanut, taava pisuinnaq aqqutaaniittut sioqqat manngertissimasut naluara takusinnaanerisi siornani ukua børstitai saviminiupput. Taamaalilluni kaanngartikkuminarnerusarpai taakkua pisuinnaq aqqutaaniittut. Biililli uku tungujortorsuit ulikkaarnissamik tungaanut sioqqanik sanerlutillu milluaatinneqartuaannassapput. Tassa maanga kueraasarpugut. Ujaqqerivimmit sioqqanik siorarterisalernissamut naatsorsuinerit aasap ingerlanerani naammassineqassapput, akissaqartinneqarpatalu ukioqqippat nutaanik siorarterisoqartalissaaq. Saarullinniarnerup nalaani tunitsivissamik umiarsualiisoqarniartillugu paamaarussisoqartarnera apriilimi aallakaatitsinitsinni sammivarput. Umiarsualiisoqassatilluguli maleruagassat allallu pisariaqartut malinneqartussaapput. Aalisarnermut naalakkersuisoq KNAPK-llu siulittaasua paasisitsisarsiorfigaagut. Saarullinniarnerup nalaani tunitsivik ulikkaartoortarmat umiarsuarmik tunitsiviliiumallutik qinnuteqartaraluartut akuerineqarnissaasa paamaarunneqartuarnera Sisimiuni aalisartut qatsulluinnarpaat. Taama allapput Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Ulloriaq Olsen aamma Sisimiuni angallatereersorlutik aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Marius Olsen. Taakku kattuffimmut KNAPK-mut ammasumik allagaqarlutik kattuffik saaffigaat Sisimiuni aalisarnerup akilersinnaasumik ingerlanissaa anguniarlugu tunitsiveqarniarnikkut pitsaanerusumik atugassaqartinneqaqqullutik kattuffik aalisarnermut naalakkersuisumut, naalakkersuisooqatigiinnut Inatsisartunilu partiinut ilungersoqataaqqullugu. Umiarsualiinissamut akuersissutinik tunniussinissamut naalakkersuisoqarfiup paamaarussinera aalisartunut akisoqaaq. Pissutsit taamaatsillugit aalisartut inuttallu ulluinnarni akilersukkanut, aningaaserivimmik attartukkanut inuuniarnermilu akilersugassanut malinnaasinnaajunnaaqapput, Ulloriaq Olsen Marius Olsenilu allapput. Piumasaqaallu selskabit Sisimiuninngaanneersut umiarsualiiniarlutik qinnuteqaataat tamarmik Naalakkersuisuniit akuerineqassasut. Akuerseqartannginneranut periuseq toqqammavigineqartussaavoq inuussutissarsiuteqartut aammalu aalisartut kattuffiit peqatigalugit aalisarneq pillugu siunnersuisoqatigiinninngaanniit umiarsualiisarnermut periutsit akuerineqarsimasut, taakkua tunngaviullutik saarulluni umiarsualiiniarnermut tunngassuteqartuni ukiut kingullerni itigartitsinerit tunngaveqartinneqartarput. Tassa imaappoq umiarsualiiniartoq umiarsualiissaguni nunami tunisassiorfimmik ingerlatsisariaqarpoq. Umiarsualiisarnermut tunngatillugu saarulluni taanna piumasaqaasiarineqarsimasoq malitassaliarineqarluni nunami tunitsivimmik peqartariaqarpoq. Taava tunitsivik taanna angummassinnaannginnerani toqqammaveqartumik ikiorserneqarnissaanut umiarsualiinissamut qinnuteqartoqartarluni. Royal Greenlandip suliffissua Sisimiuni tunitsivittut kisiartaavoq. Allanillu tunisassiorfeqanngimmat umiarsualiiniartut itigartinneqartartut Naalakkersuisoq oqarpoq. Taanna ajornartorsiutit qiterivaat taavalu massakkumut suli atuulluni. Ingerlatseqatigiiffiit marluk Sisimiuni umiarsualiiniarlutik qinnuteqarsimapput akuerineqassanersulli suli aalajangiisoqarani. Karl-Kristian Kruse oqarpoq qinnuteqartunut periuseq piumasaqaatillu allanngortinneqarsinnaanersut aalisarnermut siunnersuisoqatigiinnut tusarniutigineqassasut, tassa tunisassiorfeqanngikkaluartut umiarsualiisinnaanerat periarfissaanersoq paasiniarlugu. Aamma taanna anguniarlugu periarfissarsiuussinerit Naalakkersuisuni massakkut ingerlapparput allanngortitsisoqarsinnaaneranut tunngasut. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen oqarpoq tunitsiveqarniarnikkut ajornartorsiuteqartarneq arajutsisimanngilluinnaratik. Henrik Sandgrenilu oqarpoq umiarsualiiniartut tunisassiorfimmik ingerlataqarnissaat piumasaqaataasassasoq 2013-imili siunnersuisoqatigiiffimmi aalajangiussaareersimasoq. Imaappoq nunami aamma massakkut tunisassiorfiit soorunami illersugaangamik. Assersuutigalugu Royal Greenlandi tunisassiorfiuteqareerami umiarsualiiniaruni akuerineqarnissaminut periarfissagissaarneruvoq. Aalisagaqarluartilluguli tulaassassaqarluaraluarpalluunniit suliffissuup tigusinnaasai killeqalertarput aalisartunut kipiluttunarsisarluni. Tamatuma kingunerisarpaa, aalisarneq immaqa aamma ilaatigut iluanaarfiulluartussaagaluaq, ataasiakkaanut imminut akilersinnaarpianngiusattumik allaat ingerlasinnaasarluni. Aalisartummi piniutiminnut, orsussamut, inuttanut allarpassuarnullu aningaasartuuteqartarput ilaquttallumi pilersugassaallutik. Aningaasarsiorniarneq ajornarsigaangat tupinnanngitsumik naammagittaalliortoqalertarpoq. Henrik Sandgrenilu isumaqarnerarpoq aningaasarsiorfissaqartillugu tunisinissamut periarfissat pitsaanerulersittariaqartut. Tassa taanna maannakkut uanga isumaqarpunga pikkoriffiginerusariaqalerparput aamma sulisoqarniarnikkut ajornartorsiuteqarneq peqqutaalluni qaavatigut ajornartorsiuteqareersut suli aamma ajornartorsiuteqarnerulersarmata taamaalillutillu eqqorneqartut inuit amerlasoorujussuanngortarlutik. Henrik Sandgreenip oqaatiginngitsorumannginnerarpaa tunitsiviliinissamik piumasaqartoqartillugu piumasaqaatit qanoq ittorpiaat eqqartorneqartarnersut erseqqissumik aalisartunut aammalumi politikerinut paasissutissiissutigisariaqartut naammattoortaannaramikku politikerit ilungersoqataaleraangamik piumasaqaatit akimorlugit aqqutissarsiuussiniarlutik neriorsuisinnaasarmata. Taama kattuffiit saaffigineqarsinnaammat paasiniaaffigineqarlugillu pissutsit imatut ilungersunarsineq sippat taava qanoq ittumik aaqqiissuteqarniassaagut, aaqqiissuteqarnissarlu oqaloqatigiinnikkut isumaqatigiinngikkaluaraniluunniit oqaloqatigiinnikkut taamaallaat iluarsineqarsinnaapput. Taanna isumaqarpunga ullumikkut aamma politikerit ataasiakkaat pikkoriffiunerusariaqaleraat. Siuliani taaneqareersutut Sisimiuni umiarsuarmi tunitsiviliiniarlutik qinnuteqartut marluupput. Qinnuteqartullu aappaa massakkut tunisassiorfiliorpoq. Aalisarnermut naalakkersuisup qularinngilaa Sisimiuni nunami tunitsiviit marluulerpata aningaasarsiorniarnermut ajoqutaanavianngitsoq. Aamma eqqorpoq. Aalisartut aningaasarsiorneranni ineriartornerit ukiuni kingullerni takutitaa qiviaraanni Silkabimi ataasiinnarmik ingerlaviunngitsuni aalisartut qallungaat annertusunngikkaluartut aningaasarsiornermik ilorraap tungaanut ingerlalersornerat aamma taanna Sisimiuni atuutilersinnaanerani periarfissaq isumaqarpunga angusinnaagutsigu aalisartunut aammalu Sisimiunut qaanilu innuttaasunullu iluaqutissartaa atuutsinneqalersinnaassasoq. Sunut tamanut sunniuteqartarpoq aalisarnermi akitigut pitsaasumik inissikkiartortoqaleraangat. Royal Greenlandip umiarsualiissutissaa ulluni makkunani Sisimiunut pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tassaapput tamakku takutissinnaasagut, qujanaq isiginnaaravit, tulliani ataasinngorpat takkuteqqissaagut.